Nyob zoo sawv daws na, mam sib saib lub sij hawm no peb yuav ua movie, peb ua tau saib na. Peb ua tau ib, yuav tab tom yuav pub ib zaj sib tw hais lus na. Mam sib saib. Sib tw hais lus li cas? Sib tw hais lus txhais cov lus tom tej Hmoob hais tias lus txiaj txhais. Lus txiaj txhais. Hais txog lus txiaj txhais thaum ub yog? Lus txiaj txhais, lawv ua li, peb hais tawg paj tsis txi txiv. Yog li puas yog lus taum thiab? Ua li ntawd na, ib tsoom saib sawv daws na, peb yuav los ua txog zaj movie hais txog hais lus txiaj txhais na. Hnub no peb yuav los hais, nej npaj saib saib na. Nyob rau hauv lawv tus YouTube, yog leej twg tus YouTube los? Nej mus sau Txoov Tsheej channel na, nej yuav pom hais tias peb yuav ua zaj movie lus txiaj txhais na, peb yuav txog hais lus txiaj txhais na. Nej saib Txoov Tsheej channel na.